Пултӑр пурне те эфирта ылтӑн ҫӳпҫирен кӑларӑм. Чӑвашсен пин-пин юрӑ, пин-пин ташӑ, пин-пин тӗрӗ пулнӑ теҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн халӑхӑмӑр хӑйӗн фильмӗсене ӳкерме пултарнӑ. Яким Максимов Кошкинский балан Тани Юн ӳкернӗ фильмӗсене пула эпир чи пуян халӑх. Татьяна Бурашникова чӑваш театрӗн тата пирвай пӗрремӗш чӑваш фильмӗсен актриси, куҫаруҫӑ, драматург пулнӑ. Ҫавӑн пекех пултаруллӑ чӑваш пики мемуарсем шӑрҫаланӑ. Вӑл Етӗрне районӗнчи Чурпай ялӗнче 1903 ҫулхи январӗн 28-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкрен вӑл ыттисенчен хастарлӑхпа тата ҫирӗп характерпа уйрӑлса тӑнӑ. Татьяна Мускав хулинчи ҫарпа спорт шкулӗнче тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе Шупашкар хулине куҫса физкультура инструкторӗ пулса ӗҫлет. 1924 ҫулта Таня Юн Чӑваш драма театрӗ ҫумӗнчи студинчен вӗренсе тухать. Чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш актриссине пӗтӗм тӗнчипе хапӑл туни куҫкӗрет. Унӑн илемлӗ сӑнарне хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче вырнаҫнӑ пысӑк та паллӑ хуласенче тухакан журналсенче пичете кӑларнӑ. Раҫҫейре Тани Юнпалан мухтаннӑ тата питӗ юратнӑ. Вӑл янлӑха чӑваш наци культурин анинче чи сумлӑ вырӑнта тӑрать. Актрисӑн пурнӑҫне тӳпери ҫут ҫӑлтӑрпалан танлаштарма пулать. Пӗр самантра хыттӑн ҫутатса илсе ҫавӑнтах ҫунса пӗтет. Литература-и вӑл, сӑмах, юрӑ-кӗвӗ-и вӑл, ӳнерҫӗ ӗҫӗсем, скульптура. Ҫавсен хушшинче театр та. Антив театр вӑл самант ҫеҫ ҫуралакан искусство. Паян шӑп ҫак вӑхӑтра халӑхпа пӗрле, курса ларакансемпе пӗрле, ҫапах та вӑл ӗмӗрлӗхех ҫын, ҫыннӑн чунӗнче йӗр хӑварать. Ҫак искусство палӑрӑмӗсем, паллах, вӗсем пӗтӗмпех халӑхра. Анчах та вӗсене искусство шайне ҫӗклекеннисем мухтава тивӗҫлӗ, ӗмӗрлӗхех асра юлма тивӗҫлӗ. Вӗсенчен пӗри Яким Степанович Максимов-Кошкинский. Эп вӗсенчен пӗри терӗм те хамахам тӳрлетес килет, пӗри мар, Пӗри, пӗртен-пӗрри. Мӗншӗн тесессӗн театр искусствине ҫӗклеме пулӑшнӑ кирек мӗнле халӑхӑн та театр пур пулсан, искусство пур пулсассӑн халӑх палӑрать. Тавракурӑмӗпе те, ӑс-хакӑлӗпе те тӗнче шайне кӑна кӑларӑм. Максимов Кошкинский театра ҫуратса яраканӗ. Яким Степанович Максимов-Кошкинский драматург, куҫаруҫӑ, актер, режиссер. Вӑл Тутар Республикинчи Кӑннакушки ялӗнче 1893 ҫулхи сентябрӗн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. 1911 ҫулта Чӗмпӗрти шкултан вӗренсе тухнӑ. Парта хушшинче ларнӑ вӑхӑтрах чӑвашсен хисеплӗ патриархӗ Иван Яковлевич Яковлев хӑйӗн вӗренекенӗнче иксӗлми пултарулӑха асӑрханӑ. Асатте кунталла ҫывхарать. О, уйрӑлми туссем, каллех пӗрле. Мӗн пирки шавлатӑр-ха? Федоров пирӗн театр пулать тет. Куҫу. Пурӑна киле. Мӗн тунӑ пулӑттӑм-ши эп ун чухне? Костя комедисем, трагедисем ҫырӑччӗ. А эти опера, оперетта. Тӗрӗс, оперетта та кирлӗ. Ӗненӗр, ачасем, унашкал самана пулатех. Ун чух пиншерӗн-пиншерӗн гимназисенче, университетсенче, институтсенче вӗренӗҫ. Кашни ялта шкул, театр та пулӗ. 1918 ҫулта Хусанти ӳнер шкулӗнчен вӗренсе тухса Яким Степанович Чӑваш драма театрне уҫать. Ҫав самантран вӑл режиссер ӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫлать. Организовали драм-кружок и стал вопрос, с какой пьесы начать спектакль. Выбирали, выбирали и решили остановиться на пьесе Островского «Не так же велика хочется». И главный решили очувашить эту пьесу. То есть играть ее на чувашских, в чувашских костюмах, петь на сцене чувашские песни и если пьесы перевести из Москвы в чувашскую деревню. Конечно, это было, э, как говорится, святотатство, но у нас было страстное желание начать чувашский театр. с чувашской пьесой. А чувашской пьесы, как вы знаете, до революции не было. Сцена ҫинче Яким Степанович Максимов-Кошкинский хӑйӗн пултарулӑхне 1912 ҫулта Хусанти театрта туптама пуҫлать. Тӗрлӗ спектакльсенче вӑл статист пулса ӗҫленӗ. Артистсемпе режиссерсен ӑсталӑхне тимлӗн сӑнаса арҫын хӑй спектакльсем тума шут тытать. Ҫапла вара 1918 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 14-мӗшӗнче куракансем умне Александр Островский ҫырнӑ «Ху пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» пьеса тӑрӑх лартнӑ пӗрремӗш чӑваш спектакльне кӑларать. Ун хыҫҫӑн виҫӗ уйӑх хушшинче труппа ултӑ спектакль лартса пама ӗлкӗрет. Вӗсен хушшинче чӑваш драматургӗ Михаил Акимов ҫырнӑ «Вӑхӑтсӑр вилӗм» пьеса тӑрӑх спектакльте ҫутӑ курать. Ҫак пулӑм 1918 ҫулта пулса иртет. 1920 ҫулта вара Яким Степанович хӑйӗн театрӗпе пӗрле Шупашкар хулине куҫать. Чӑваш Республикин тӗп хулинче пурӑнакансем чӑвашсем романтикӑллӑ трагеди, Хум, Атӑл пӑлхавҫисем, Шӑпӑрлансем пьесӑсем тӑрӑх лартнӑ чӑвашла спектакльсене хаваспах театра курма килнӗ. Максимов-Кошкинский спектакльсене лартас кӑмӑлпа ҫеҫ ҫырлахман. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе чӑваш халӑхӗшӗн ҫунса тӑнӑ. 1925 ҫулта хастар арҫын чӑваш кино йӗркелесе ярать. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш кино тӗнче шайӗнче мӗнле вырӑн йышӑннӑ, Совет Союзӗнче кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче кӑна мар, вот тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ вӗсем ӳкернӗ ӗҫсене. Вот эпир тивӗҫлипех Андриан Григорьевич Николаевпа мухтанатпӑр тата ӗнтӗ калатпӑр, Андриан Григорьевич Николаева пула тӗнче чӑваш ҫинчен илтрӗ тесе. Вӑл тӗрӗсех. Анчах та пӗрремӗш хут, калӑпӑр, тӗнче 1926 ҫав 30-мӗш ҫул пуҫламӑшсенче Максимов Кошкинскипе Таня Юна пула пӗлет чӑваш ҫинчен. Мӗншӗн тесен вӗсем ӳкернӗ ӗҫсене пирӗн ҫамрӑк совет правительстви Европа тӑрӑх, Америка тӑрӑх тата Азири ҫӗршывсем тӑрӑх турнене кӑларса ярать. Ҫавӑнпа та Таня Юнпа Таня Юн вылянӑ, Максим Кошкинский вылянӑ киносене Голливудра алӑ ҫупнӑ, Европӑра курнӑ пӗр ҫӗршывра та тӑрса юлман пуль. Вӑл вӑхӑтра ятарлӑ кино ҫинчен тухакан журналсен хуплашки ҫинче Таня Юн тӑрать. Унта нимле Любовь Орлова та ҫукка, нимле Дитрих та ҫукка. Тӗнче шайӗнчи актрисӑсем пӗри те ҫук. Унта кашни кун, эрнерен эрнене сенсаци, тӗнче сенсаци Таня Юн тӑрать. Вот, а, вот киносенче ҫавӑнта вӑл чӑваш пулнипе кӑна ҫырлахмасть, унта чӑвашӑн пурте кӑтартса параҫҫӗ. Тумӗ, йӑли-йӗрки, ӗҫки-ҫики, ташши, вӑйӑсем, мӗнле тӑхӑнаҫҫӗ. Пурте пурӑнта тӗнчере пӗрремӗш хут кураҫҫӗ, мӗнле вӑл халӑх иккен чӑваш. Тата вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ, паллах, сассӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа текстсем пулнӑ унта тата нумайтарах ӑнлантарса пата пынӑ пулнӑ. Вот ҫавӑнпа та пӗрремӗш хут чӑваша тӗнче шайне кӑларакансем вӗсем татах Максим Московскийпе Таня Юн пулса тӑраҫҫӗ пирӗн. Пилӗк ҫул хушшинче ултӑ фильм ӳкерет. Атӑл пӑлхавҫисем, Сарпике, Хура юпа, Ял, Апайка, Киремет карти. Унта вӑл режиссер ӗҫӗсене тытса пырса кинокартинӑсенче хӑй те ӳкерӗнет. Унӑн вылявӗ вырӑнлӑ. Мускаври тӗпчевҫӗсем те ӑна мухтанӑ. Унсӑр пуҫне ҫак фильмсенче Иоаким Степановичӑн мӑшӑрӗ Таня Юн та тӗп рольсене вылянӑ. Пултаруллӑ ҫемьен пурнӑҫӗ йывӑрлӑхсем самай пулнӑ пулсан та куракансем умне кӑларман. Судьба наградила меня. Эпӗ вӗсене питӗ лайӑх астӑватӑп. Пирӗн яла час-часах килетчӗҫ, канатчӗҫ. Ӗҫре мӗнле те пулин пӑтӑрмахсем пулсассӑн тӳрех тӑванӗсем хушшинче пуҫтарӑнатчӗҫ. Эпӗ вӗсемпе калаҫма та хӑраттӑмччӗ, тӗрӗссипе каласассӑн, Иоаким Степанович пӗрмай шухӑша путатчӗ, куҫӗсем витӗмӗн пӑхатчӗҫ. Анчах пирӗнпе сӑмах ҫавӑрма пуҫласассӑнах ҫутӑ та ырӑ питлӗ пулса каятчӗ. Яланах театрпа кино аталанӑвӗ пирки калаҫатчӗ. Эпир ӑна ҫӑвар карсах итлеттӗмӗрччӗ. Яким Степанович, эпир ӑна тӑвансем Яким тете тесе чӗнетпӗр. Вӑл манӑн асаттепе пӗртӑван пулать. Манӑн дедушка Николай Степанович и Яким Степанович пӗртӑвансем. Яким Степановича астӑвап, ну, эпӗ ҫамрӑкрах пулнӑ-ха ун чухне. Вӑл яла пирӗн яла килетчӗ почти, ну, кашни ҫул тенӗ пекех. Эп астӑвасса. Только первая эп шкула кайма тытӑниччен ҫав пирвайхи начальный классене, пуҫламӑш классене кайнӑ чух килетчӗ. Эп-ха ҫамрӑк, ача пулнӑ, ӑнланман та-ха. Кам килет пирӗн пата? Ну, пире ҫывӑх тӑван Ким тете тесе пӗр ун хыҫҫӑн ача-пӑчасем чупаттӑмӑрччӗ. Вара вӑл пирӗн пата хӑнана килсен эпӗ астӑвасса Яким Степанович тӑрӑшнипе пыратчӗҫ яла. Вӑл вӑхӑтрах-ха концертсем, киносем, спектакльсем лартатчӗҫ. 1925 ҫул тин кӑна выҫлӑх пулнӑ мӗнре Атӑлҫире. Эпир халь выҫлӑх пулнӑ тесе калатпӑр та, анчах та пӗтӗмпех ӑнланмастпӑр, мӗнле хӑрушӑ выҫлӑх пулнӑ. Вот енчен те ҫав вӑхӑтри документсене вуласан, ҫӳҫсем вирелле тӑраҫҫӗ. Вот пӑхӑр эсир, ҫемье, ҫемьере виҫӗ-тӑватӑ ача, выҫӑ, ашшӗпе амӑшӗ пӑхаҫ те калаҫ, кӑш ачана эпир ҫиетпӗр. Суйлаҫҫӗ. Суйлаҫҫӗ. Вот а ку чирлӗрех, пурпӗрех вилет. Атя ӑна халь эпир. Вот мӗнле ҫитернӗ халӑха. Пӗлетрех, вот мӗнле выҫлӑх пулнӑ, хӑрушӑ выҫлӑх пулнӑ. Ҫав выҫлӑх хыҫҫӑн 1925 ҫулта, паллах, тӳрех кино валли кӑна укҫа кирлӗ-ха вӑл вӑхӑтра. Тем тума та укҫа кирлӗ пулнӑ ҫапла-ха. А вот Яким Степанович ӑнлантарса парать, кино ӳкермелле. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра малалла ӑнтӑлмалла. Хальхи вӑхӑтра пурнӑҫ таппипе пыракан халӑхсем киносӑр кая юлма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ултӑ студи калаҫҫӗ, мӗн пурӗ те пулнӑ пӗтӗм патшалӑхӗпе пирӗн патшалӑх укҫа-тенкӗ уйӑрса парать. Вара ҫав укҫа-тенкӗрен те Чӑваш кинотрест пулать, эпир ӗнтӗ ҫичӗ фильма яхӑн ӳкерсе ӗлкӗрнӗ. Кала, кайран ӗнтӗ вӑтӑрмӗш ҫулсенче хупаҫҫӗ. Иоаким Степановичпа Таня Юна ӗнтӗ Япони шпионӗсем тесе арестлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсене ӗнтӗ пӗтереҫҫӗ. Пӗр ҫак киремет кати кӑна ӑнсӑртран тӑрса юлать, тата тепӗр фильм пӗр пайӗ тӑрса юлать. 1931 ҫулта Чӑвашкино Мускаври Восток кинопалан пӗрлешсе каять. «Асту» ятпа ӳкернӗ фильм Яким Степанович Максимов-Кошкинскин юлашки курав ӗҫӗ шутланать. Чӑвашкино арканать. 1925-26 ҫулсенчех пӗтӗм Совет Союзӗпе мӗнпур ултӑ студи пулнӑ, киностуди пулнӑ. Ҫакӑн пек пирӗн пек халӑхсен. Ҫавсен хушшинче чӑваш кино. Вот вӗсене йӗркелесе яракан ӗнтӗ вӑл Максим Кошкинский, Тани Юн. Пирӗн чӑваш кино ашшӗпе амӑшӗ. Вот аттепе анне патне эпир мӗнле пӑхатпӑр, мӗнле вырӑн йышӑнаҫҫӗ, чӑваш кинора та ӗнтӗ Максим Кошкинскипе Тани Юн ҫав вырӑнта тӑраҫҫӗ вӗсем. Вот 2014 ҫулта эпир республикӑра кинематографистсен пӗрлешӗвне йӗркелесе ятӑмӑр та 2015 ҫулта вара пӗрремӗш хут Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен Асам кинофестивальне ирттертӗмӗр. Вот ҫак кинофестивале ирттерес умӗн пирӗн питӗ ырӑ йӑла ҫуралчӗ. Эпир пайташа кӗрекенсене, пайташ кӗнекисене пӗтӗм халӑх умӗнче ҫак ӗнтӗ Асам кинофестиваль уҫӑлнӑ чухне ӗнтӗ пама йышӑнтӑмӑр. Вара халь шутларӑм пуҫларӑмӑр. Пайташ кӗнекен пӗрремӗш номерлине кама памалла? Вот нимте мар пек ӗнтӗ, калӑпӑр, пирӗн 14-15 ҫын кӗрет ӗнтӗ пайташ пирӗн пӗрлӗхе. Ну, хушаматпа пӑх та алфавитпа пар ӗнтӗ. Анчах та эпир ҫак кинематографистсен пӗрлешӗвӗн пӗрремӗш номерлӗ пайташ кӗнекине Иоаким Степанович Максимов Кошкинские парас терӗмӗр. Иккӗмӗш номерлӗ пайташ кӗнекине Таня Юна. патӑмӑр. Вара ӗнтӗ тата ҫавӑнтах вӗсене чӑваш кинона аталантарнӑ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн вӗсене ятарлӑ ӗнтӗ парнесем патӑмӑр. Вот ҫавӑн пек эпир йышӑнатпӑр, хаклатпӑр Максим Кошкинскипе Таня Юна. Вӗсем пирӗншӗн тӗслӗх, вӗсем ӗнтӗ пӗрремӗшсем. Эпир ӗнтӗ хальхи вӑхӑтри калӑпӑр ӗнтӗ кинематографистсем вӗсен пек пулма тапаҫланатпӑр ӗнтӗ. Таня Юнпалан Яким Степанович никӗсленӗ чӑваш кино тымарӗ хальхи вӑхӑтра та ҫирӗп. Вӗсен еткерлӗхӗ паянхи кун вӗри ҫулӑм пек тапса тӑрать. Кӗҫех электронлӑ архивӑн ҫуртӗнче пысӑк павильон уҫӑлать. Кунта вара ӗнтӗ ҫак пысӑк ӳкерӳ павильонӗ пулмалла. Кунта эпир пӗлтӗр вот стенасене ӗнтӗ мӗн турӑмӑр. Ятарлӑ ӗнтӗ материалпа витремӗр, сас лайӑх пултӑр тесе. Халь ӗнтӗ пирӗн урайне тумалла кунта, мачча тумалла. Тата ӗнтӗ ятарлӑ, калӑпӑр, эффектсем ӳкермелли вырӑнсем пулмалла. Ҫӑмӑр ҫунине, калӑпӑр, унта ҫырма юхнине валли уйрӑм пулмалла, шыв ҫавӑн пек вырӑн. Вот ҫӳлтен, ҫӳллӗшӗ кунта 9 метр. Ҫавӑнпа та вот Мускавран видео мӗнсем ӗнтӗ режиссерсем, кӗтнӗ режиссерсем унта килчӗҫ те вӗсем каларӗҫ, кун пек павильонран кунтан пӗчӗккереххипе Титаник ӳкернӗ терӗҫ. Вот кунта ҫӳллӗшӗнчен, калӑпӑр, самолетсенчен ӳкнине те ӳкерме пулать ҫынсене. Вот питӗ, калӑпӑр, ӗнтӗ потенциалӗ ҫакӑн павильонӑн питӗ пысӑк. Питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен эпир малтан Хусана кайса пӑхрӑмӑр. Хусансен ҫакӑнтан икӗ хут пӗчӗкрех, ҫӳллӗшӗпе те, калӑпӑшӗпе те вӗсем калаҫ пирӗн Мускавран, Петербург хулинчен, ытти ҫӗртен яланах килсех тӑраҫҫӗ тет, павильонсем ҫитмеҫҫӗ иккен. Тӗрлӗ тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Яким Степанович Максимов-Кошкинский Тани Юн ӳкернӗ пӗрремӗш чӑваш фильмӗсене айвансем аркатнӑ. Анчах та ҫакна ҫирӗплетекен хутсем ниҫта та ҫук. Тен, хайхи сасӑр чӑваш фильмӗсем упранса юлнӑ. Ҫак шухӑш пирӗн пуҫӑмӑртан пӗрре те тухмасть.